quand son cœur n'avait la haine, la misère, la jalousie, beaucoup est toujours le même souffrant. Beaucoup est s'abattre dans un monde qui te veut pas. Warali, m'écrase-ali. Comme un loderment gâté dans un cours abandonné. La nuit était encore profonde, calme et sublime. Et quelques fantômes égarés de l'agonie de l'esclavage, déambulant sur les pentes qui jadis les a vus souffrir. Avec calme, pouvaient observer dans une maison des lueurs qui, telle une flamme fragile, léchaient les ténèbres ambiantes. Que se passait-il là? Pourquoi cette âme ne dormait pas? Que pouvait bien tenir éveillée aussi tardivement une personne? La pluie sans démêment se mit dans un grondement assourdissant. Et pourtant profondément relaxant. Abattre la tôle de sa gracieuse mélopée. Clic, clic, râle, juron. J'en ai marre! Ça me saoule. Merde. J'ai encore versé de l'eau partout. Il revient à son texte et se mit à écrire dans une explosion de rage. Pourquoi moi? Pourquoi moi? Pourquoi moi? Puis repris de lucidité, effaça honteusement les mots qui résonnaient en boucle dans sa conscience. Déjà salement amoché par la vie. Il se mit à marcher dans la pénombre d'un pas agile, comme un courant d'air dans un buisson. Il se mit à rire de manière démente, tout en ayant une larme qui s'écrasa au sol, sans même qu'il ne s'en rendit compte, pour seulement ressentir la froideur de sa présence en marchant sur elle, dans une ronde hypnotique. Totoche ton moment la moucate. Vous l'arrêterez! Il avait l'envie pressante, le rêve mêle, de réussir dans ce domaine. Mais tout semblait accabler ses désirs.
descendant d'esclaves miséreux, héritier du créole, qui, selon ses détracteurs, était une sorte de Frankenstein colonial. Lui qui, à cause de son incarnation, ne pourrait jamais, par privilège de naissance, ni écrire, ni maîtriser, et encore moins espérer être connu dans la langue du dominant. Il ressentait cette camisole historique qu'il étouffait dans une tombe d'humiliation. Ce sentiment d'infériorité qui collait à la peau de ses ancêtres et qui aujourd'hui était sa muse la plus prospère. L'horreur de vouloir être et de ne jamais y arriver.